En menos de un minuto, usted está enterado. Gobierno de Puebla ejecuta plan preventivo ante tormenta Franklin. UAP e IMSS firman convenio para fortalecer prácticas universitarias en administración y salud. Saldo blanco en Quintana Roo tras el paso de la tormenta tropical Franklin. Carlos Vela deja la Real Sociedad y en enero fichará con un equipo de la MLS. Estrena una X-Trail 2018 con tasa preferencial del 5% o un Sentra 2017 con un año de mantenimiento. Nissan San Manuel 214-2000.